Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Chini media rokno chwng jotono nongni media ni bisingtwi nukha, thanai 3 tarik Mohelai ni dino Agartala hai jagao chini khoroksa traffic police officer bono je buini dophani bororok, hai khe wanjwi bosongni bororok Debbarma Chudri Put hwnwi jeta hwnmani, obono chwng belai khe chini o Khumulwngni chwng abono belai khe chwng oro kha nango, tangwi o jagao Debbarma Chudri Put hwnani nang. Oboni bagwino chwng bishes khai o jagao chwng obono dukhu nangnai tini je rally khaio. Tamni bagwi hwnkhe chwng police officer si kunu safe kwrwi hwnkhe police officer no se ja chatwi je muchungtwi hwnwi mano hwnkhe chwng sadharanto gramo tongnai rok chini public rok chwng tamo wngnai, bini bobisot tamo wngnai, bini obo hai khe hanang pinang khlaijak tong hwnkhe chwng jara ja Tiprasa ni tongnai o hani bwsarok chwng tamo wngnai. Oboni bagwino o police officer no dati dati je hwnai rokno je dati dati khlai ma romnai, oboni chini demand. Oboni bagwi jodi romya hwnkhe chwng o Khumulwng basingwi chwng oroni je ADC headquarter nai chwng oboni bagwi chwng continue je andolon khlai tongnai, bono je romya sak, romwi sasti riya sak, upojukto sasti riya sak porjonto chwng abono yakarya. Tamni bagwi hwnkhe je khoroksa Tiprasa nugwi omo hai khe je cha tei muchung tei hwnmani obono chwng chajakya. Boni bagwi oro wansa Tiprasa hai khe chwng Tripura hao tongnai rok chini bagwi chwng kunu safe kwrwi. Obo sudu Tiprasa no simi opoman khlaiya, hai khe Debbarma no simi opoman khlaiya. Obo chini rajya sarkar hai khe chini je government twi tongnai bongni bo obo hai khe opoman wngwi tongo. Oboni bagwino dusi khlainai rokno jesa jesa kheno romna nangnai, obono chini main tini ni demand. Oboni bagwi tini chwng emergency je obo hai belai khe dukhu nangmani bagwi chwng obo hai protest rally ma khlaio. Hambai. Chwng nukha nongni media ni bisingtwi chwng nukha chini borom gwnang David Murasing je bo oro saichungno protest khaikha, obo to chini kunu party bai ya chwng oro, party bai ya, obo je muchungtwi jehetu chwng Tiprasa hisabai bo Debbarma yang yang mane bo to Murasing, hai phano Tiprasa ble, Tiprasa ni wngwi se jodi hwnjak hwnkhe abo kunu Debbarma, Jamatia phano hwntwng, Debbarma phano hwntwng, Koloi phano hwntwng, jesa phano chwng Tiprasa. Tiprasa wngwi khe abo kunu chwng party ni no chwng naharwi twlangya, abo political bai chini kunu sombondho kwrwi. Ese chwng o Tripura hani Tripura bwsa wngwi, Tiprasa wngwi chwng abo protest khaio. Boni bagwi bo khlaikha kaham kok, chwng bo abono twino bono swrwngwi khaima buya, jehetu Tiprasa ni bagwi chwng obo khlai, Tiprasa no omo hai khlai mano chwngno justice naio, Rajya Sarkar ni thani chwng justice naio, Rajya Sarkar oboni jobab ma rwnai, haikhe Rajya Sarkar obono twi dusi khanai rokno dati dati arrest ma khainai, obono chini tini no message tongnai. FIR wngkha, FIR bai simi ya, FIR khlaima bai chwng totally arrest ma khainai, dati dati khlai arrest ma khainai, chini demand obono tongnai, arrest ma khainai, arrest khaya chak, ponjak chwng obono chini je andolon tongnai, oboni bagwi jotto o Tripura hasteni jotto Tiprasa rokno ang obono koinai, Tiprasa rok kha nangnani kok, obo kunu oro chwng Debbarma simiya Tiprasa hwnkhe chini obo hai khe demand, omo hai khe chwng sak nangya, khuk nangya khlaijakmani, jetin tini chwng o jaga o hanang pinang khlaijakmani, obo se chini main tinini dukho nangmani kok. Oboni bagwino Tiprasa rok chwng oro Debbarma, Riyang, Jamatia jesa phano wngo, oro suru Debbarma no simi hinmaya, Tiprasa no se hinmani kwlaio. Oboni bagwino chwng oboni kothor sasti rwi, kothor tom, kothor sasti rwnani bagwino chwng dino omo hai demand khaio. Boni bagwi takhuk tai bukhuk chwng, chwng obono yakaui sara Tripura gwnangwino obo hai jodi jatiyotabad hai khe chwngno mane jatino twiwi hingsa khainai, danga khainai, hai khe chwng o Tripura hasteo tongnai joto borok rokno je obo hai khe Tiprasa rokni uproi hanang pinang nang nuya samani, police ni officer ni uproi sep khaimani, public ni uproi ja chatwi khlaimani, obono bondo khainai to, oboni bagwi chwng Rajya Sarkar no message rwo, obo hai je hamya khainai, dusi khainai rokno dati dati khlai bono romwi sasti rwnai, kothor tomok sasti rwnani bagwi chwng demand khai. Bai.